Kota Lama bersama saya, Dewi Koto, in the channel of the Sege, in the Jakarta. Kare. Weh. Weh, mantap. And please welcome Fandri Agusindo. Ya, Fandri J. Bro. Yo. Hah? Fandri J, yo. Fandri J. Itu namo band lah di Jakarta. Oh, siap. Mantap, mantap, mantap. Panggilan? Fandri. Oke, siap. Fan, tadi lah pesan dulu, Mas. Ah, susah emang, Mas. Nggak bisa panggil. Saya biasa tadi. Di baru ini? Nah, terbiasa dari dulu gitu. Oh, memang nggak biasa dari dulu. Oke, yang lain, Pan? Susah. Nggak, kok terkesan takariang kan, dah lama kan? Nah, ada turun. Oke, Van, untuk sanak nan alun tahu, Ivan ko adalah seorang model profesional. Betul atau salah, Van? Ah, betul. Lulus SMP itu ikut lomba dulu. Di? Di Padang. Padang asli Padang Kota atau? Padang. Padang Kota. Mama Solok, papa Padang. Jauh di Padang. Jadi dari lahia orang dari Padang. Oh, siap, siap. Jadi itulah, singkat cerita lah, ikut lomba dulu. Abang desainer. Terus abang yang pertama model abang. Wow. Oke. Jadi awalnya abang kan dulu jadi model. Terus pas ado lomba, "Bang, nyo ndak ikut lomba?" Cek abang dulu masih kurui kan. Masih krempeng lah. Masih kurui. Oke, siap. Ketek. Kalau niang, terus aman dari kini, biar agak banyak. Oh, dibantu lah dari Jadi 3 bulan sebelum lomba pertama tu lah. Itulah proses. Perdana tu? Ya, itu latihan, latihan. Akhirnya juara satu di, eh, juara satu, juara tiga di lomba pertama. Di HBT. HBT. Ah, ado sampai di pondok di Cino. Oh, Pondok Padang. Ah, Pondok Padang. Di HBT itu juara tiga. Habis tu lomba seterus-terusnya juara satu. Wih. Juara satu, juara satu. Jadi ndak buliah ikut lomba itu. Karena? Kenapa orang juara itu dong? Tinggi pun berapa? Kini ya tinggi 187. Dulu awal-awal tu mungkin 174 lah. 87. Mai, itulah di ateh rato-rato sih, ya kan? Iya, urang awak juga. Standar bule. Iya, urang-urang awak kan yang Urang awak 178 ke bawah lah, gitu kan. Ke ISIO. Jadi, untuk ke ISIO tu ndak segampang kini doh, Bang. Kini kok ado nak tinggi ni nak ke ISIO. Baik. Ha, kalau dulu kami prosesnyo dari lomba dulu, ndak buliah asal-asal ke ISIO. Iya, iya, ke ISIO tu urang-urang yang lah yang oke lah. Akhirnyo ke ISIO, masuklah kuliah. Masuk kuliah, awak biaya kuliah surang. Jadi, Padang Jakarta, Padang Jakarta, bolak-baliak. Jadi, awak lamo tamat kuliah awak. BSS? Ndak BSS tu. Awak kuliah aja tarihnyo gitu. Tapi awak ndak Maulang-maulang liak, eh? Ndak lo maulang tu, Bang. Tapi ndak konsen awak kuliah tu gitu. Oh, itu yo tapacah, kan? Ah, tapacah. Jadi, kuliah tu bolak-baliak Jakarta, Padang. Jadi, kenalan Jakarta pun lah dapek. Lah dapek kan, jadi biaya kuliah sendiri. Oh, biaya kuliah sendiri. Surang, kan dek penghasilan tadi. Ah, dek penghasilan tadi. Kan kuliah di UPI samo, ya, Bang, kan? UPI. Ah, di UPI. Akhirnya, kawan-kawan lah tamat, kawan-kawan lah tamat. Awak putus semangat kan, awak kuliah ko lah selesai, tinggal skripsi se nak karajoan lai. Tu rombongan lah bi pai, kan? Rombongan lah bi pai. Jadi 2 tahun, 2 tahun wak mengangguran skripsi tu, tu lah patah semangat, kawan-kawan ndak ado. Tu wak kecek, ado maleh kuliah lai mah, dan tu kecek kawan wak kan. Tangguang mah, manga berhenti kuliah. Beko manyasa, lah tinggal, lah di ujuang jalan lah, tibo kan. Beko manyasa, cek kan. Akhirnya ya udah, awak pasakian badan awak di situ, awak fokusan, akhirnya selesai, selesai di 6 tahun, 6 tahun. 6 tahun ndak salah. Pending 2 tahun lah, standar lah. Standar lah. Iya kan? Jadi tamat kuliah 2015, 2016 akhir awak pindah ke Jakarta. Awak nyo stay di Jakarta. Sorang, Van? Awalnyo awak kos dulu, Bang, 3 bulan. Ya. Terus Bang Fom kadang-kadang bolak-baliak kan, caliak awak. Siap. Sampai akhirnyo setahun awak ikut-ikut casting, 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 sampai banyak lah perjalanannyo awak ikut dari idol-idol itu. Idol ikut pernah sakit? Awak ikut kan saruanyo, Bang. Siap. Oke, jadi awal 2016, ado baru awak tibo tu, ado ikut lomba di Atrium. Ikut lomba Atrium, awak ndak tahu itu lomba apo, ikutan sajo dulu, untuak cari-cari link kan. Iya, iya. Akhirnyo alhamdulillah dapek juara satu di Atrium tu. Dapek juara satu. Juara satu taruih se, Bang. Ah, bos. Habis tu, pokoknyo ado lomba di Jakarta ko, ikutan sajo lah. Ikutan sajo untuak cari link, cari pitih jo dulu tu. Karena Lomba di Jakarta tu hadiahnyo lumayan gadang, Bang. Dibanding daerah. Jauah dari daerah, wak mambayia, iko. Di Jakarta tu, ini informasi buat teman-teman, kalau mau ikut lomba model di Jakarta tu nggak ada yang bayar. Free. Semua free. Sadonyo free. Pitihnyo kadang ada. Siap. 7, 5 juta up lah. Wih. Tok juara, tok yang juara-juara. Sampai ado yang puluhan juta pun. Dan itu pun kadang-kadang ado lo dikoneksian ke yang lain, ke pihak yang lain gitu ya. Ya, jadi banyaklah beko dapek link. Jadi dari casting, dari ikut-ikut lomba tu lah awalnyo kan tibo di Jakarta tu. Akhirnyo dapeklah tawaran Take Me Out awalnyo kan. Take Me Out, Take Me Out. Take Me Out. Coki ya. Ya, dapek, keceknyo ditawarin samo kawan kan. Nio nak, dibayar 5 juta semalam, weh. 5 juta semalam. Per episode dibuat ya, atau per Sehari ni, Bang, semalam tu. Weh, lumayan mah. Kemarin sehari tu 5 juta sehari gua. Siap, siap. Nah, ikut lah. Ikut lah, ndak tahu caranya tu kan, ikut-ikut se. Kironyo dapek 10 juta dibagi duo. Oh, dibagi duo. Itu awal pertama awak syuting, akhirnyo ikutlah reality show. Alah, semua reality show ikutan. Iya, iya, iya. Yang ba-setting-setting tu kan? Ah, yang ba-setting-setting tu akhirnyo ya, di situlah awak belajar dari bawah, emang benar-benar dari bawah sampai kini awak masih casting-casting gitu. Oh, masih. Ado iklan apo, Van? Van, ado dapek iklan, Van? Awak lebih banyak di rokok, Bang. Jadi, pertamo iklan awak dapek tu iklan rokok, itu pungguang awak sajo nampak yang samo tangan awak, itu billboard. Oh. Ah, itu pertamo kali itu masih awak dari Padang tu. Eh, tapi rokok lo, gadang lo. Lumayan lah. Walaupun hanyo pungguang dengan tangan. Dari Padang, pai ka syuting, dari ambiak pesawat pagi, syuting keceknyo jam 9, kiro jam 3. Ayo, biaso lah, yo, sudah standby, standby pagi, syutingnyo lah sore lah, malam. Nah, gitu, pertamo, habis tu, wak ikut-ikut casting, tibo casting, den nak dapek taruih lah, Bang. Oh. Rambuik pendek waktu tu kan. Saingan bule-bule. Oh, siap, siap, siap. Bule nan awak saingi kan. Tu cak nak, cubo den panjang rambuik den, cak nak. Oh, dari situ tu ide tu. Ah, awak lah dari dulu tu pengen panjang rambuik. Balo pesonanyo kan. Kiro di UPI kan dulu nak buliah panjang rambuik. Iyo, mantuk SMA kan. Mantuk SMA. Sadang ujian dikarek rambuik. Iyo, iyo. Anak SMA tu. Akhirnyo yo, di situlah ide panjang rambuik, panjang rambuik awak saketek. Dapek iklan rokok weh. Oh. Oh, kayaknyo berkah rambuik. Mungkin di situ oke tu, Pan, ya kan? Akhirnyo panjang rambuik sampai kini. Sampai kini. Ah, baturik-turik tu iklan rokok se banyak dapek. Siap, siap. Samo iklan yang lain-lain lah, ciek-ciek. Eh, emang berarti lebih ke karakternya tapek di situ gitu kan? Akhirnyo, para desainer pun kan, intinyo kan di catwalk, Bang. Para desainer pun bilang, "Jangan dipotong rambutnya," katanya gitu. Wah, jadi, gitu. Akhirnya ya udah, awak pertahankan rambut awak panjang. Jadi, ya, rezekinya di situlah. Di rambut lah. Di awak jadi model catwalk, karakter harus kuat. Jadi, awak ndak harus ganteng, nggak harus gagah, nggak. Jadi, karakter, meskipun awak hitam, tapi awak berkarakter, dipakai. Nio Kribo, jadi karakternya harus jelas, Nio Kribo, Kribo sekalian. Ndak samo jo standar sinetron, standar jo apo dia. Pernah Van main film kan? Main film, ah, iko yang ciek kanai, Bang. Awak karakter awak selalu masuk di film. Ya, tapi logat urang Padang kok. Pelajaran untuk sanak-sanak sadonyo, ya. Awak di Jakarta bakawan samo urang-urang Padang. Iya. Jadi, bahasa Indonesia ko ndak terlatih doh, Bang. Siap, siap, siap. Ndak terlatih, jadi pas ketika dia kasih dialog, yang namonyo urang Padang, Ilfil si saudara ko gitu. Ah, jadi disuruh perbaiki bahasa, ya itulah. Deh, sayang bana, Van. Akhirnya awak, ya udah, awak karena tujuan awak dulu dari Padang ke Jakarta tu, anu, film laga, film action lah. Ya, siap. Karena awak atlet taekwondo masih cilik kan, di daerah kan waktu itu. Wah, den pandai lo, den mantuk iko wais ko mah, gitu kan. Iya, iya. Kiro ndak segampang yang awak pikia gitu. Banyak paketan lah ni. Banyak. Mulai dari dialog, mulai dari habis tu, skill. Yo, link pun tu. Link. Link yang pertamo sih menurut awak yo, selama awak ikut casting. Iya, iya. Sarancak apo acting awak, kalau link awak ndak ado, Terkungkung sajo, iyo. Katak dalam tampuruang sajo, iyo, taimpik, taimpik. Taimpik gelombang awak. Akhirnyo yo, ya udah. Kini awak mencoba ke Concern di ini, apo yo sekarang yo, kini yo, iklan, model, mau musik kok cubo ini, Pak. Oh, musik? Ya. Musik apo tu? Solo kah atau? Awak mencoba untuk merekrut kawan-kawan awak untuk buek band. Band? Nyo buek band, akhirnyo waktunyo ndak pernah dapek doh, Bang. Oh, karena iyo sih. Di umur sekarang, kini kan urang lah sibuk karajo lah, punyo kesibukan masing-masing kan, kecuali awak dari sekolah-sekolah dulu kan. Yo. Awak yang penting yo, Picayo se samo mimpi wak, picayo samo diri awak, picayo, yo, picayo se intinyo. Acu, tes suaro fans dek lu. Ande. Nah, yo kan, yo ka Solo jo. Maton ado produser-produser nan ka mancari talent-talent baru kan. Apo lagu awak? Semarang bebas. Ah, awak agak apo lu saketek, Bang. Awak musik awak ko kayak, Cubo tes dek lu, tes dek lu, tes dek lu. Mano nan ka mancubo dunia permusikan Solo ko? Cubo lu saketek lu. Ndak, awak ndak bisa ni pakai gitar, Bang. Harus pakai gitar. Harus pakai gitar. Ya. Sepanjang perjalanan Van di Jakarta, ado ndak sesuatu atau semacam quote lah yang bisa Van bagi untuk sanak-sanak sadonyo yang bisa untuk jadi pedoman, apapun bidangnyo gitu? Wah, quote-nyo bahasa Inggris, Bang. If you never try, you will never know. Jadi, kalau awak ndak mancubo, awak ndak ka tahu hasilnyo tu, Bang. Siap. Nah, cubo se dulu gitu. Yang penting awak yakin, cubo, baru awak tahu hasilnyo. Itu gagal atau indak gitu. Jadi, ya, cubolah dulu gitu. Jan kalau dirundung keraguan taruih se, bisa nak, yo, beko den kayak Ah, ndak usah lah dulu kan. Suak se lah, suak se lah. Jadi ndak ado Wakatu bajalan, umua batambah. Ndak tahu itu tu akan berhasil atau indaknyo kalau awak ndak cubo dulu. Siap, siap, siap. Jadi itu buat sanak-sanak di kampuang, kalau punyo mimpi, yo, picayo se dulu, lakukan dulu, baru awak tahu hasilnyo, gitu. Van, konten YouTube ni tu, Van, Van eksis YouTube pada. Awak, konten YouTube awak Fandri, namonyo Fandri J Channel, itu mengangkat kisah abang samo si Viko itu kayak daily activity dulu, Bang. Ah, daily vlog nanti, ya, siap. Nanti akan awak arahan ke traveling samo makan-makan tu, Bang. Oh, kuliner. Food, ya, food and traveling lah nanti awak arahan ke situ. Jadi untuk menggaet subscriber, menggaet penonton, wak ikuti rules-nyo Bang Fom dulu. Ka manyanyi yo. Ja, buliah bana. Untuk closing-nyo. Apo nyanyi yo? Bebas, ni lagu Van, ni lagu urang. Ya. Adiak kanduang di rantau urang, pulanglah adiak di tanah jauh, rindu lah lamo indak basuo. Apo ka dayo. Wih, lai mah. Mantap, Van. Doan semoga single wak kalua tahun depan. Untuk sanak-sanak sadonyo, tolong didukung urang awak. Insyaallah, insyaallah, amin. Karena awak mimpi wak nak di nasional se, Bang, awak go internasional mimpi. Amin, insyaallah. Jadi, mudah-mudahan terwujud sado. Amin, amin. Makasih, Bang. Mudah-mudahan sado berjalan lancar, sanak pun di situ mantuak itu, dan terima kasih banyak yang selalu mensupport channel Dayu Koto. Tolong disupport juga Ivan, channel YouTube-nya, karirnya ke depan. Bagi yang nio update kegiatan Ivan, Instagram Van, Van, Fandri J. Fandri J. Siap. Ah, caliak se di situ. Weh, siap. Mantap. Oh, cewek-cewek nangkap. Masih surang atau lah bacewek? Masih single. Serius? Ah, masih, Pak. Mode kok. Dia tolong balai jodoh nak dulu. Oh, apa? Nak dulu yang Cewek-cewek tapi manakek. Ya kan? Oke, Van, masih ada yang disampaikan? Alah. Siap ya. Semangat, semangat, Bang. Semoga YouTube-nya berkembang terus, banyak subscriber, mudah-mudahan, banyak yang viewers. Oke, siap. Akhir kata, sanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Dak ado pilihan lain salain taruih bajalan, tembok lah mambateh untuak jalan mundur ka balakang. Malangkah maju ka muko lawan sado tantangan, jatuah tu biaso walaupun pernah sampai tapongkang. Dak ka pai, dak ka lari, sado